ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара ийман декъош. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долуш долу хьадисах. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийманан декъош ду 70 масех. «وأفضلها قول لا إله إلا الله», иза декъош уггар дезаниг, иза ла илаха иллаллах бохуш хилла долуш долу тоьшалла ду. «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق», царах лахарниг, иза декъош уггар лахарниг новкъахь йолуш йолу хӀума дӀаяккхар ду. «والحياء شعبة من الإيمان», ткъа эхь бехк хилар иза а, иза декъошех цхьа дакъа ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, 26-гӀа дакъа, иза декъошха, иза ду-кх قيام رمضان, мархи баттахь, иза мархи хьакъ дӀадалар, марханаш кхабар. Дуьххьара исламан арканаш юьйцучу хенахь иза юккъехь хьахо дезаш дарара, делахь а вай тӀехьа теттар хӀун дара, мархи бутт тӀебеанчу хенахь а меттехь хьахдархьама, жимма тӀехьа теттинера вай. Эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду, бусалба вежарий, и мархи бутт ларбар, кхабарций а, кхидолуш долу белхашций а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Милла валахь и мархи бутт а буьззина кхаьбнарг милла валахь а, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, эцу ниятца, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цуьнгара дийлина хилла долуш долу къинош сийлахьчу АллахӀ Дала гечдийр ду, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, баккъала а, и марханаш кхабар воцург, бохуш хилла болуш болу пайданашех, цунах хьадогӀуш хилла долуш долу уггар даккхий беркаташех хӀун ду те аьлча, и аьлла, и марханаш кхобуш хилла волуш волу стаг Делах кхерарехь са воккху цо. Делах кхерар тӀедохьу цо цунна. «ولا يدخل الجنة إلا التقي». Ва хууш ду-кх вайн, сийлахьчу АллахӀ Дала вайн билгал ма-даккхара, Делах кхоьруш хилла волуш волу стаг бен ялсамани чу гӀург ца хилар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والعاقبة للمتقين». И ирсе хин йолуш йолу тӀаьхье а, иза дуьнен чохь шех кхера хилла болуш болчарна ю-кх. Кхечу аятангахь а, ялсаманеш юьйцучу хенахь а, тӀаьххьара сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «أعدت للمتقين». И ялсаманеш ша кхоьллина ю-кх дуьнен чохь шех кхоьруш хилла болуш болчарна. «فعمروا أوقاتكم فيه بالأعمال الصالحة، فإنها هي التجارة الرابحة». Эцу мархи баттахь йолуш йолу хан-зама ша ерриге а дика хила долуш долу, хаза хила долуш долу Ӏибадатан хьовзаелаш, баккъала а, и ю шуна, йоккха хӀонс ю шуна иза. Бусалба вежарий, бакъдолу сийлахьчу АллахӀ Дала хан-зама елла вайна. Бакъдолу сийлахьчу АллахӀ Дала кху мархи батте дегӀи вай. Ӏамал-Ӏибадат дан могушалла елла вайна. «فلا تضيعوا هذا الشهر في غير طائل». Эрна яйъа ца еза вай мархи баттахь, вайн тӀебогӀуш хилла болу мархи баттахь йолуш йолу хенаш Дела реза воцчу агӀор хьовзо ца еза вай. Я эхартахь вайн пайда хин боцуш хилла долуш долчуьнга хьовзо ца деза вай. «وتفويت خيره بالنوم والكسل والغفلة عن صالح العمل». Эрна яйъа ца еза вай набарш ярций а, иштта а, малдаларций, кӀаддаларций, мало ярций а, иштта Дела хаза хин долуш долу Ӏибадатех гӀопал хиларций а. Ай, бусалба вежарий, шайн марханаш Ӏалашделаш деза мархи баттахь. «فلا تعرضوه لما يفسده». И марханаш догӀош, цуьнан ял эшош хила долуш долчу хӀуманах Ӏалашделаш, и тайпа хӀума шайгара ма далийталаш. Нагахь санна иша и далийтахь, цуьнан Ӏамалх, эцу марханах йолуш йолу ял дӀаер ю шуьгара. Эцу марханах долуш долу беркат дӀадер ду шуьгара. Иштта белхаш ду уьш, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш, олуш дерг хуьлийла иза, лелош дерг хуьлийла иза. Бакъдолуш дуккхах болуш болу нах а, дуккха а нах а цара шайн хенаш эцу мархи баттахь эрна йойу шуна. «بمشاهدة سيئ الأفلام وسماع الأغاني». Дела реза воцуш хила йолуш йолу цхьайолу вон киношка хьежарций а, эшаршка ладегӀарций а, «حتى يباشرون الغيبة والنميمة». Дукхах болчара багахь марханаш долуш гӀийбаташ до-кх цара, мотт-эладитанаш леладо-кх цара. Эцу белхаца шайн марханаш ма эшадойла аша. «واتقوا الله عباد الله في صيامكم». Шайн марханаш Ӏалашдарций АллахӀ Далла кхералаш. «وشغلوا أوقاتكم فيما ينفعكم في يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». Эцу йолуш йолу хенаш аша хьовзаелаш, кхана догӀучу къематдене, шайна пайда хин болче. ХӀунда иштта дан ду и къематде а, хьан мел дукха даьхни хилчи а, хьан мел дукха доьзал хилчи а, АллахӀ Дела реза варца а, къа а хьегна хьайн дог а Дела реза воцу хӀуманашха цӀандина веана вацахь а, вукху белхаша цхьана а хӀумано хьуна пайда бийр боцуш а, хьо кӀелхьарвоккхур воцуш а, иштта ду-кх и къематде. واعلموا أن الأعمار تطوى. Бусалба вежарий, иштта дӀахаа деза вайна хенаш чекхйовлуш хилар. Хенаш чекхйовлуш дуьнен чу ваьлчхьанний дуьйна, хенаш чекхйовлуш ю вай, цхьанний хан тӀекхеташ яц вай. والآجال تدنى, вай кхалха деза хила йолуш йолу хан-зама, иза герга хуьлуш ю шуна хӀора дийнахь, хӀора кӀирнахь, хӀора баттахь тӀейогӀуш ю шуна иза. ورب ذي أمل بعيد ومباشر للمعصية عنيد. Хийла яккхий ойланаш йолу, ша и дийр ду ша, цул тӀаьхьа и дийр ду ша бохуш, хийла яккхий ойланаш йолу стаг хила тарло-кх. Иштта хийла Дела реза воцу хила долуш долу Ӏеса хӀума лелош хийла стаг хила тарло-кх. Оцу замангахь и волуш, оцу гӀопал хиларехь и волуш, массо а Деле а, Делан динна валар массо а дицдина оцу хьолехь и волуш. وملك الموت قد طوى صحيفته, оцу хьолехь и волуш, маликул-мавто цуьнан Ӏамал-Ӏибадат дӀаязъеш хила долуш долу тептар дӀа а къевлина, цуьнан са эцна хьалха дӀахӀоьттина, хийла гӀопал хила хила тарло-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу хьолехь муххале а, АллахӀ Дела реза воцучу хьолехь вай хиларх. فليس لكم من أعماركم إلا ما مضى في طاعة الله. Ай бусалба вежарий, вайн хин йолуш йолу хан хӀун ю те аьлча, АллахӀ Далла Ӏибадат дангахь вай хьовзина хила йолуш йолу хан, и зама, и ю-кх вайн хин ерг, вайн карон ерг. Амма йисина хила йолуш йолу хан, Дела реза варехь хьовзийна йоцуш хила йолуш йолу, эрна яйна хила йолуш йолу хан, ша ерриге кхана догӀучу къематдийнахь вайн гӀайгӀа а, бала а хир бу-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الصيام جنة». И марха кхабар, иза дуьхьало ю шуна, ша дуьхьал лоцуш хила йолуш йолу, «يستجن بها العبد من النار». Иштта дуьхьал лоцуш хӀума ю иза, ша жоьжахатин дуьхьал лоцуш, оцунца жоьжахатин Ӏалашлуш. Абу Умамас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Элчан асхьаб ву хӀара. Ша элира Делан Элчанега: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, دلني على عمل أدخل به الجنة». Цхьа Ӏамал-Ӏибадат хьехахьара ахь шена, иштта Ӏамал-Ӏибадат дезара шена, хӀай Делан Элча, и Ӏибадат делийша, АллахӀ Дала ша ялсамане чу вохуьйтур волуш. Ма хаза хаттар ду иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан делла хила долуш долу жоьпе хьовсийша, бусалба вежарий. Цо элира-кх: «عليك بالصوم فإنه لا عدل له», марханаш кхабалахьний, оцу марханашах дуста хӀумма а дац хьуна. ТӀаккха вукхо кхин цуьнгара кхин диканиг даккха гӀерташ, юха а элира ша боху шозлагӀа, хӀай Делан Элча: «مرني بعمل», ша ялсамане чу вохуьйтур волуш кхин цхьа Ӏамал-Ӏибадат хьехахьа шена аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шозлагӀа а элира цуьнга: «Марханаш кхабалахь, цуьнца дуста хӀумма а дац хьуна», аьлла. КхозлагӀа а элира цо, кхиниг эр дац те аьлла Абу Умамаца, хӀай Делан Элча, цхьа диканиг Ӏибадат хьехахьа шена аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхозлагӀа а элира цуьнга: «Марханаш кхабалахьний, оцу мархех дуста хӀумма а дац хьуна, и мархел деза хӀумма а дац хьуна», аьлла. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабашна хьехам бан дӀахӀоьттира иза, ша а хутбанга хьалаволучу хенахь, оцу минбарта хьалаволучу хенахь, «Амин», элира цо. Цхьана цкъа хьалаваьлча, «Амин», элира цо, шозлагӀа ког хьалабаьккхича, юха а «Амин», элира цо, кхозлагӀа ког хьалабаьккхича а, тӀаккха а «Амин», элира цо. Эцу хьалаваьллачул тӀаьхьа, и хутба дина ваьллачул тӀаьхьа, хьехам бина ваьллачул тӀаьхьа, цуьнан асхьабаша хаьттира цуьнга: «يا رسول الله, Делан Элча, لقد سمعنا منك اليوم ما كنا نسمع». Хьоьца хутбангахь, минбарта хьалаволучу хенахь, кхо ступенька йолуш хилла цуьнан минбар, хӀара санна еха ца хилла иза. Эцу хьалаволучу хенахь, ахь кхузза а «Амин» ма элира. ХӀинццалц ала ма ца алара ахь иза. И хӀун ду те аьлла, эцу асхьабаша Делан Элчане хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано жоп луш боху: «إن جبريل عليه السلام عرض لي». Ша эцу минбар тӀе хьалаволучу хенахь Жабраил-малик хьала дӀахӀоьттира шена. Цо элира шега: «بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له». Дала шен къинхетамах гена воккхийла, элира Жабраил-малико, мархи баттехь ша вала а ваьлла, и мархи бутт ларбан беза ларбина шен геч ца дина хила волчунна. И шен геч ца динарг Дала шен къинхетамах гена воккхийла иза. И бохург хӀун ду? И мархи бутт ца кхаьбна хила волуш волниг Дала шен къинхетамах гена воккхийла элира. ТӀаккха ша элира-кх, «Амин», элира ша. Жабраил-малико дуьйцург вукхарна хезаш дац, амма вайн Элчано дуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна хезаш хилла. ШозлагӀа, шолгӀа хьалавелира ша, цул тӀаьхьа хьалаволучу хенахь кхин цхьа ког хьалабаьккхича, юха ша «Амин» хӀунда элира хьуна аьлча, Джабраил-малико элира: «بعد من ذكرت عنده فلم يصل عليك». Дала шен къинхетамах гена ваккхийла, хьан цӀе йоккхуш хезачу хенахь, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Делан Элчано боху аьлча, хьуна салават ца дуьллуш хила волуш волниг, иза Дала шен къинхетамах гена ваккхийла аьлла. ТӀаккха ша юха а элира: «Амин», аьлла. Юха ша кхузткъа ког хьалабаьккхинчу хенахь, цул тӀаьхьа элира Джабраил-малико: «Дала шен къинхетамах гена ваккхийла шен да-нана а, шен гергахь доккха а хилла, и да-нана дика а хилла, АллахӀ Дела реза ца вина хила волуш волниг иза а, Дала шен къинхетамах гена ваккхийла», аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цигахь «Амин» элира аьлла. Хьадисангахь, бусалба вежарий, вайн дуккха пайданаш бу, тахана вайна, вай дуьйцуш хила долуш долчун тӀечӀагӀдеш хӀун ду аьлча, и мархи бутт ца кхобуш хила волуш волчунна, малайкаш юкъахь, эцу АллахӀ Далла уггар деза хила долуш долу, дукха дезаш хила долуш долу малико доӀа дина цунна, Дала шен къинхетамах гена ваккхийла иза аьлла. Делан халкъах дерриг дерриг халкъ хьалаьцча а, эцу АллахӀ Далла уггар дукха везаш хила волуш волчу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе «Амин» аьлла цунна, и марханаш ца боху, ца кхобуш. Эцу марханаш ца кхобуш хила волчу, эцу мархи баттахь марха дош хила волуш волчун хьал муха хета шуна, бусалба вежарий? Дала Ӏалашдойла вай. Цхьа а бахьана доцуш, эцу мархи баттахь и де дохадарх а, и дастарх а. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь дуьйцу, и ламаз: «فمن كان من أهل الصلاة», дуьнен чохь ша ламаз чӀогӀа деш, иза ламаз тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш хила волуш волниг мила хиллехь а, «دعي من باب الصلاة», эцу неӀаре, ялсаманин неӀаршка, эцу ялсаманин охӀла дӀакхаьччу хенахь, цуьнга кхойкхур ду-кх, ламазан олуш хила йолуш йолу неӀар йогӀула, хӀокхуза чу вола эр ду цуьнга. «ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد», Делан дин толо гӀерташ, Делан дин даржо гӀерташ, нахана Делан дин хаза дан гӀерташ къахьоьгуш, эттехь къахьегна хилларг мила валахь а, и кхойкхур ву-кх, жихӀад олуш хила йолуш йолу неӀар йолу чу кхойкхур ву иза. «ومن كان من أهل الصيام», ша латта букъа тӀехь волчу хенахь, ша дийна волчу хенахь марханаш кхобуш, эцу марханаш кхабарца эццигахь саваьлларг мила валахь а, «دعي من باب الريان», Райян олуш хила йолуш йолчу эцу неӀар йогӀула чу кхойкхур ву иза. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марханаш кхобуш хилларш мичахь бу аьлла, уьш тӀе а кхайкхина, эцу Райян олу неӀар йогӀула чу бохуьйтур бу уьш, эцу неӀар йогӀула кхинаш гӀур а бац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа: «ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة». Ша дуьнен чохь волчу хенахь сагӀанаш луш, сагӀанаш луш, закаташ луш, эттехь комаьрша хилларг мила валахь а, эцу садакъа олуш хила йолуш йолчу, сагӀана хила йолуш йолу неӀар йогӀула чу кхойкхур ву иза. Иштта дийцинчу хенахь Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: «Сан ден-ненан мах хилийла хьан, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу муьлхха неӀар йогӀула чу кхайкхича, коьртаниг эцу ялсамани чу ваьлчхьана, боккха къинхетам бара иза, кхачо яра, делахь а, فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ Эцу бархӀе неӀар йогӀула чу кхойкхур волуш хьан умматех цхьа а вуй?» аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «نعم, шен умматех ву, бархӀе неӀар йогӀула чу кхойкхур волуш, وأرجو أن تكون منهم, ша дог догӀуш ву-кх, Абу Бакр Сиддикъ, эцу бархӀе неӀар йогӀула хьо чу кхайкхаре дог догӀуш ву ша», аьлла. Дела реза хуьлда эцу асхьабашна, хӀара дин вай хьакхачо гӀерташ къахьегна хила болуш болчу. Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», ай, ийман диллина нах, шех кхералашна, шена Ӏеса ма хилалашна, «ولتنظر نفس ما قدمت لغد», хӀора дегӀо ша кханенна хӀун кечдина шен дегӀан хьесап дойла, «واتقوا الله», юха боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шех кхералашна, «إن الله خبير بما تعملون», аша мел лелош дерг, аша мел олуш дерг ша дерриге хууш ву ша, цуьнан хьесап дийр долуш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم», шу ма хилалашна, шу ма хилалашна, АллахӀ Дела вицвинчарах ма хилалашна. АллахӀ Дела вицвинчарах ма хилалашна, тӀаккха АллахӀ Дела оьгӀазвахана, Цо шаьш шайн догӀмаш дицдийра. Шайн эхартан пайда болуш долчу агӀора, шу ойла ярх а, аша Ӏамал-Ӏибадат дарх а АллахӀ Дала тесна дуьтур ду шу нагахь санна, АллахӀ Дала ша вицвахь. «أولئك هم الفاسقون», баккъала, и АллахӀ Дела вицвинарш. И АллахӀ Дела шена тӀехь хьоьжуш хилар, ша мел олуш хила долуш долу хӀума, ша мел лелош хила долуш долу хӀума, ша мел генаваьлча, мел къайлаваьлча, ша цхьанне ца гуш хилча, бен яц цхьатерра. И АллахӀ Дела шена тӀехь хьоьжуш хилар дицдина, нахана ша гуш ца ваьлчхьана дуьйна шена луъург лелош хила болуш болниш, уьш фесикъ нах бу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша вицвина хила болуш болу нах, уьш фесикъ нах бу, ткъа АллахӀ Дела фесикъ нах безаш вац, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала фесикъаллех Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мунафикъаллех Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ийман диллинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и марха бутт хаза буьззина, денахь марханаш кхабарций мотт Ӏалаш а беш, бӀаьрг Ӏалаш а беш, лег Ӏалаш а деш, дог Ӏалаш а деш, дилар дарций а, буьйсанна таравихьаш дар дарций а, тахӀажжуд ламазаш дарций а, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дарций а сийлахь волчу АллахӀ Дала и хаза Ӏибадат даргахь тавфикъ лойла вайна, собар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.